Kolejny test Golden Maska 5 Plusa, cewka Spider 12, threshold ustawię na 25, 18 kHz częstotliwość, gain ustawię na 1, powerbox może i high, może i low, zobaczymy jak będzie to wyglądało odnośnie warunków terenowych. Chcę poćwiczyć po prostu szybsze odświeżanie z tą maszyną, bo poprzednia praca była mrówcza, były efekty, natomiast teraz chciałbym popracować w śmietniku tak samo, tylko bardziej efektywnie. Cewka 12 cali Spider. No zobaczymy jakie będą efekty dzisiejszego dnia. Mam nadzieję, że nikt mnie stąd nie przepędzi za szybko. To są jakieś ugory, tutaj mamy zgodę właściciela, natomiast niestety są też tutaj tacy ludzie, którzy jak to w naszym świecie poszukiwaczy mają po prostu żal, że ktoś zamiast spędzać czas na piciu wódki albo na mordobiciu pod sklepem robi jakieś rzeczy, które niekoniecznie wpisują się w ten stereotyp. To przeszkadza wielu osobom, to wiemy, natomiast no niestety takie jest życie, z pewnymi rzeczami się trzeba pogodzić, ludzie wzywają policję, utrudniają nam pracę i zabawę, więc no niestety nie jesteśmy sami, musimy z tym jakoś żyć. Do usłyszenia i zaczynam. Zaczynam od uruchomienia. Ustawię wstępnie sobie wszystkie parametry pracy. Zobaczymy, czy będą różnice dzisiaj. Myślę, że jest ok, można zaczynać. Włączymy sobie jeszcze dźwięk. Proszę bardzo. Straszne śmietnisko jak widać. Powerboxa weźmiemy na low. Spróbuję zmienić opcję gain. Słychać wyraźnie, w którym miejscu się sprzęt uspokaja. Patrzcie, nawet nie ma miejsca gdzie skalibrować, to jest totalne śmietnisko, muszę się stąd przenieść, nie ma szans, poszukam sobie miejsca czystego. Zmienimy gain, spróbujemy nawet jeszcze zdjąć gain na 0 w tym momencie. Reset. Maksymalne śmietnisko. Pierwszy efekt kulka od muszkietu. W tym śmietniku wyłuskana. Muszę trochę zejść z gainem, bo dalej, że tak powiem, śmieci jest 20, znaczy nie z gainem, tylko z thresholdem jest 22. Myślę, że wartość koło 20 w tym miejscu będzie optymalna. Kolejny dobry sygnał, ale bardzo blisko folii albo większej puszki. No zobaczymy. No i taki bliżej niezidentyfikowany krążek ołowiany. Do wyczyszczenia zobaczymy w domu. Taka oto plomba. Cały czas robię na śmietnisku, nie mogę podkręcić wyżej ustawień, ale całkiem dobrze się ta cewka sprawdza. Naprawdę dobrze separuje. Troszkę wolniej też trzeba przemiatać, ale jest zdecydowanie lepiej na tych ustawieniach, szybciej. Słychać po przetwarzaniu sygnału, że wykrywacz sobie całkiem zmieniłem ustawienia na mono, gain podniosłem o 1, dlatego że chcę mieć ciszę, jeśli chodzi o żelazo, to jest dużo śmieci i to jest zbyt absorbujące, a niestety w tym modelu nie da się wyciszyć dźwięku żelaza. Zobaczymy, czy tak się da w ogóle sensownie pracować. Proszę, pierwsze efekty tej metody. Jakaś mała kopiejka. Przełamany sygnał, ale z dobrych 15 cm na takich ustawieniach, także rzeczywiście ten wykrywacz ma całkiem przyzwoite osiągi i tego negować na pewno nie można. Sygnał guzika i plomby jest w zasadzie od razu odróżnialny, tak jak w Xpedeusie jest odpowiednio modulowane audio, to tutaj widzimy po wykresie i słyszymy, troszkę jest rozjechane dźwięki, przebija na żelazo, ale na płasko przebija na żelazo. Jak przebija na płasko, to jest duża szansa, że będzie to ołowiana plomba albo jakiś guzik. No, sygnał był na 80 jak dzwon, jakaś zniszczona kolejna moneta do oczyszczenia. Obstawiam na kopiejkę, może być też coś innego, troszkę inaczej wygląda. No i jak należy kopać
dziwne sygnały. Jakiś kawałek jakiejś ozdoby, ołowiany raczej, z jakimś wzorem, ale też 70-76 to jest zakres typowy na aluminium, na kapsle, na śmieci, na puszki. Także opowieści, że ID kopiemy wybrane, zawsze wkładajcie między bajki. Jeśli ktoś wam opowiada, że odróżnia pultaby na wyświetlaczu od puszek albo od złotego pierścionka, to jest bajkopisarzem i nie wie, czego mówi. 76, przed chwilą tyle samo było na kapsel, nie do odróżnienia. A taki odczyt daje zgnieciony kawałek folii. Widać od razu, że to jest rzecz niewartościowa, mimo że audio jest minimalnie rozjechane. Bardzo ciekawy sygnał, ale mocno zanikający. Albo jest głęboko coś na granicy zasięgu, albo jest to kamień magnetyczny. No i po wykopaniu sygnał znikł doszczętnie. Zaraz obadam to pinpointerem. Pewnie to była jakaś korozja. No i mamy mały kawałek koksu, który dawał nam taki efekt. Jak ten sygnał się przełamuje, to niestety będzie to koks. Natomiast jest też takie ryzyko, że to jest coś głębokiego. Czyli jak odsłonimy pierwszą warstwę ziemi, ten sygnał się już nie zmieni, to już na bank wiemy, że to nie będzie nic wartościowego. Kawałek jakiegoś zapięcia, jakieś ozdoby, okówki. Ciężko wyczuć w tym momencie. To jest jakiś odłamek. Zmieniłem na 8 kHz i znajduję takie jakieś małe rzeczy. Także to w sumie bez znaczenia, ale zobaczymy, czy tak będzie lepiej. Chciałbym mniej śmieci znajdować, raczej większe obiekty. Schodzona miejscówka przy starej kapliczce, stara droga. O, dobrze przeszukane miejsce już przez poszukiwaczy, ale zobaczymy, czy coś da się stąd jeszcze wyciągnąć. Często stare słupy elektryczne albo nowe potrafią wyznaczać szlak, którymi szły kiedyś stare drogi, bo zostały w śladzie starych dróg postawione i warto też tym się kierować, ale oczywiście wszystko sprawdzamy na mapach. Dobra, wróciłem do ustawień gain 1, 18 kHz, skalibrowałem do gruntu, podwójne tony, powerbox low na początek, bo jestem pod liniami i zaczynam. No i pierwszy sygnał i coś zbliżonego do medalika, zobaczymy po wyczyszczeniu. Szedłem z thresholdem na 20, żeby uspokoić trochę wykrywacz. Jest zdecydowanie lepiej i tak zostawię w tej. Druga już dzisiaj kulka od muszkietu. W miarę stabilny sygnał, obrócimy się nad nim. No już teraz nic poważnego, duża plomba. Plomby właśnie dają taki sygnał, że jest niby pewny, na granicy pewności, czasami się przełamuje. 60 parę, identyfikacja na Golden Masku. Łatwo w miarę to rozróżnić. Testy nowego Golden Maska 5 Plusa już za nami. Cewka 12 i 9-calowa zostały przetestowane, był to model Spider. Generalnie wydaje mi się, że urządzenie zostało stworzone do cewki 9-calowej. Z 12 lepiej się przemiata, bardziej efektywnie, lepiej się na zakładkę pracuje. Większa jest precyzja, nie pomijamy kawałków gruntu, natomiast niestety wydaje mi się, że cewka 12 nie jest bardziej stabilna, jeśli porównamy do 9. Po prostu są z nią problemy, więcej łapie zakłóceń, trudniej się ją ustawia i tyle. Jeśli chodzi o głębokość urządzenia, to jest to naprawdę urządzenie głębokie i to nie ulega żadnej wątpliwości. Nawet na ustawieniach gain 0 czy 1 bez powerboxa naprawdę kopanie rzeczy z 15-20 cm nie jest żadną przeszkodą do tego urządzenia. Sygnały są powtarzalne i tyle. I co jeszcze jeśli chodzi o wyświetlacz, bo wiele osób się pyta, co daje wyświetlacz w takim urządzeniu pseudoanalogowym. Ten wyświetlacz świetnie się sprawdza w rozpoznawaniu takich rzeczy jak guziki czy plomby. I to jest bardzo wygodne i widać po wykresie, po charakterystyce wykresu, że plomby rejestrują się w takim zakresie od na przykład 70 czy 60 i w dół do żelaza mamy minimalne kawałki, takie piknięcia do samego żelaza do końca. I wiemy, że to jest guzik albo plomba. Jeśli są wyższe, to jest jakieś śmiecie. Jeśli są niskie, równo schodzące w kierunku żelaza, to jest to plomba. W zasadzie ID działa całkiem nieźle, jest bardzo stabilny i powtarzalny, natomiast w takim urządzeniu to ID nie zawsze się dobrze sprawuje, tak jak mówiłem wielokrotnie, w urządzeniach VLF to jest trochę dodane na siłę i większość takich sygnałów na 70-76 musimy kopać. Nie wiemy, czy to będzie puszka,
czy to będzie kapsel od Pulmosa, czy to będzie jakaś moneta. Tak jest z tym ID, nie należy się nim do końca sugerować, trzeba słuchać dźwięku. No i teraz jakie są wady tego urządzenia, bo muszą być wady. Rozmawialiśmy o ergonomii, jakości wykonania, jestem mile zaskoczony. Natomiast no, wadą taką, jaką dla mnie jest, to jest linia audio. Nie jest do końca dopracowana. Da się rozpoznawać kamienie magnetyczne, słyszę te wszystkie rzeczy, słyszę te niuanse, ale one nie są jednoznaczne. Trzeba chodzić wyłącznie na słuchawkach, włączenie wyższych filtrów gruntowych, po prostu takich, które są wolniejsze, powoduje, że to audio nie jest takie jednoznaczne jak przy niższych i to jest też racja. Audio mogłoby być zdecydowanie lepsze. Teraz rozumiem, dlaczego wiele osób trzyma się Golden Maska 4 i po prostu w piątce to audio, nawet w piątce plusie, mimo że jest poprawione, mnie nie do końca przekonuje. Ono jest proste do nauczenia, da się je opanować, jest rozpoznawalne, nie jest tragiczne, natomiast no, spodziewałem się zdecydowanie więcej po tym audio i troszkę jestem rozczarowany, chociaż nie można narzekać, da się pracować z tym wykrywaczem. Kolejną rzeczą, kolejnym minusem jest jakość wykonania, jeśli chodzi o wyświetlacz. Czy ja miałem problem z parowaniem szybki od środka, uważam, że no jednak mimo wszystko jest to niedopuszczalne, bo jeśli wchodzi tam wilgoć, a nawet jeśli jak tam koledzy twierdzili na forum, została, tak mówi producent, zamknięta ta wilgoć w procesie produkcji, to mimo wszystko ta wilgoć w środku jest. Ja wiem, że elektronika jest teraz lakierowana i zabezpieczona. Nie powinno mieć to miejsca. Jeśli producent gwarantuje, że jest wodoszczelna obudowa, deszczoszczelna, nie wodoszczelna, przepraszam, to nie powinno mieć miejsca żadne zaparowywanie. To jest bardzo słaba rzecz. Słyszałem wiele jakichś negatywnych opinii o jakości wykonania Golden Masków, że są problemy techniczne, że urządzenia się psują. Ktoś tam pod filmami pisał, że 3-krotnie wymienią. Ja z tym egzemplarzem i z tym modelem, który mam, nie miałem żadnego problemu. Słuchawki bezprzewodowe pracują, na tych słuchawkach się zdecydowanie lepiej chodzi. W przypadku zaśmieconych miejscówek używałem trybu jednotonowego, obniżałem częstotliwość na 8 kHz. Naprawdę dawało te efekty, nie kopałem tak dużo cienkich rzeczy. Jest to przyjemny sprzęt, jest do opanowania. Wydaje mi się, że naprawdę jest to ciekawy model. Brakuje tak zwanej wisienki na torcie i jeśli producent by te wszystkie niedociągnięcia, jeśli chodzi o linię audio, przede wszystkim dopracował, to myślę, że to jest jedno z ciekawszych urządzeń do wybrania na rynku. Dobrze się sprawuje na drobnicę, nie jest to na pewno urządzenie do szukania militarki, jakichś większych rzeczy. Nie jest też problemem, żeby te rzeczy wykopać, natomiast, bo świetnie sygnalizuje żelazo i tutaj z Golden Maskiem 5 Plusem nie ma czegoś takiego jak kopanie zardzewiałego żelastwa. Praktycznie to się w ogóle nie przytrafia. Urządzenie świetnie identyfikuje to żelazo i tutaj nie ma możliwości o pomyłce. Ja pamiętam, że z Deusem, z programem 3.2 to żelazo kopałem nagminnie po prostu. Nie było to takie widoczne. Oczywiście w multitonach 3.2 to się słyszało, później w 4 zostało to wszystko w miarę poprawione i tyle. To reasumując, dla kogo jest to urządzenie? Na pewno jeżeli ktoś szuka drobnicy w mocno zaśmieconych miejscówkach, to urządzenie się nadaje. Jeśli wykręcimy je na maksa, niestety nie będzie już takie szybkie. To oczywiście jest logiczne, natomiast też należy o tym pamiętać, że nie należy oczekiwać od tego urządzenia, że ono będzie piekielnie głębokie i piekielnie szybkie. To jest w ten sposób, że jeżeli urządzenie jest piekielnie głębokie na danej miejscówce, to nie jest szybkie. Jeśli jest szybkie, to jest płytkie. Trzeba o tym pamiętać, trzeba rozumieć, jak te wszystkie funkcje gain, threshold i powerbox są powiązane. Nie jest to nie do opanowania, ale wymaga to jednak niż w prostym gałkowym, analogowym urządzeniu pewnej koncentracji i zrozumienia. Czy jest to alternatywa dla XPDeusa? Myślę, że nie do końca, dlatego że XPDeus jednak ma zdecydowanie lepsze audio, choć też nie jest prosty w obsłudze i to audio XPDeusa jednak wymaga tak samo długiego czasu, żeby się nauczyć. Na pewno mówiąc o Softie 4.0, to audio jest zdecydowanie lepsze niż w poprzednich modelach i uważam, że tutaj XPDeus jest takim urządzeniem, którego nie da się pod względem audio na razie na rynku pobić. Ja nie znam takiego urządzenia, które tak świetnie opisywałoby przedmioty. Z takich rzeczy, które mnie na pewno denerwowały, to przy maksymalnych ustawieniach trzeba bardzo powoli przemiatać, żeby nie omijać pewnych rzeczy, monet. Mam takie też wrażenie, że na wolniejszych, znaczy na szybszych, przepraszam, ustawieniach jest jednak trzeba dość precyzyjnie przemiatać cewką, żeby nie gubić sygnałów tonów wysokich przy bardzo dużym zaśmieceniu i przy bardzo wysokiej mineralizacji, jaką my tutaj mamy. Ale to jest subiektywne wrażenie, dlatego że urządzenie jest bardzo szybkie. Przy maskowaniu żelazem nie ma jakiegoś takiego problemu. Może być to moja subiektywne odczucie. Ja postaram się jeszcze z tym sprzętem pochodzić, postaram się go jeszcze potestować. Jakbym miał go ocenić od 1 do 6, to myślę, że spokojnie bym go na 4 z plusem ocenił i uważam, że to nie jest złe urządzenie.
Także warto się nim zainteresować. Jeśli ktoś lubi wyświetlacze i musi mieć koniecznie wyświetlacz w urządzeniu i linia audio nie jest aż tak ważna, to myślę, że to jest urządzenie dla niego. Tak jak powiedziałem, ten wyświetlacz nie jest do końca rzeczą, która mnie przekonuje, natomiast jest naprawdę nieźle wykonany. Sporo można z niego odczytać. Ja tak procentowo uważam, że linię audio w tym wypadku i przy tym modelu wyświetlacz uzupełnia w 30%. Zapraszam do subskrypcji moich odcinków i do usłyszenia.